Dam hlua ntag, dam hlua qab ntswg na. Muab khwv. Koj lauj los khib sab khiab los puas koj lauj, lauj los sab tod mus. Nrog. Av lam neb coj no peb tau tsuas tiv tev los tsheej no. Peb tau tev yus cab no peb tau, no mas nrau ntawd lawm. No tev peb tau los mas nrau ntawd. Tus peb tsis muaj dawb thum, nej luag mus nrau ev tod. Nrau ev ncaws lawm, mus nrau me ncaws li pab khawv. Ua nrau no lawm, tso kiag lawm. Nyob twj ywm, nyob twj ywm, plam lawm xwb. Yog tias rhiab rhiab rawv. Khiav tsam tag peb lab peb lab lawm. Nyob cov kuv kuab thiaj pom qhov ncaws os. Swb kiag lawm. Luag ntshai tsam lawv xa qaum tod los nws los ceeb thiab. Yeej kiag. No yog Ntsuab Pov tus lawm. Nrau nrog Hooj Thoj tus lawm. Ob tug no mas kav lub tshav no txwv tiam no lawm. Saib, npaj saib mus saib yuav nrau li cas lawm. Npaj lawm, kuv muaj ntsis ntshai nyuj thiab. Nrau ntag lawm, ob tug no mas muaj npe zees los lawm. Ua yuav xav tias ntshe yuav plhos no mas mam swb xwb cas. Me me twj twj, me twj twj tsis tau npau taws. Nyob ntawd luag paub los tias txwm tod zoo nkauj mom, cuag ntsuag na, cuag cov niag ntsuag dab dab tsis zeb na. Maj mam twb twb kov lawm, ua yuv, ua yuv, qw ib tsob tsob li hob pes lawm. Ua yuv, ua yuv, ua yuv, ncaws ti ncaws. Ua yuv, ua yuv. Me ntsis peb hloov txwm pes tau rau tus ntawd hais coj nyob cas. Ua yuv, ua yuv, ua yuv, nrau tiag ntag lauj zaum no. Nrau tiag ntag lauj, ua yuv, nrau tiag. Zoo tiag tiag. Niam tos luag tias cav lub tshav no yog li ntawd mas. Txhob khiav, txhob khiav, txhob khiav, txhob khiav, txhob khiav, txhob khiav. Ua yuv, tav kab thaiv dua. Ua yuv. Tej no mas luag tso nrau mas tso nrau twg nrau kom swb xwb na. Leej tsis lam kem ib zaug li na. Nrau dua lawm. Txhob khiav lawm, nyuj khiav los nej txhob khiav, nej khiav yuam kev. Nyuj los ntsia nyuj puas txhob khiav, tsis khiav mus raws tom nyuj mas. Yus nej mus tig tus ntawd teb me ntsis. Xav qis qis xwb, haj li rau, xav siab siab lawm nyob tsis tos li. Tạm dừng đó, 1 phút dừng để quảng cáo. 1 phút dừng để quảng cáo. Tseem quảng cáo, seb ntes tos quảng cáo vài phút ntsis. Peb pem yog tus zoo nraug cawv os. Tsis mauj, tsis tau mauj xwb. Pob tw twb tsis tau muaj. Ua yus, mob txog kuv lub niag tas tas thiab. Txij nkiag rab nraus tsiv ngos. Yuav swb los yuav yeej tsis tau paub. Rau dua. Puas teb los twg phân thắng thua los. Ua yus, ua yus, ua yus, ua yus. Tsis paub hais tias tus twg yuav swb yuav yeej. Ua yus. Dais lab tswb los tsis? Dais lab tswb, dais lab khiab. Khab, ua cas tsis khab li ne? Dais lab khiab, tswb, dais lab tswb, dais lab tswb. Tod, đi, đi, đi. Ua, chob los tiag. Tus dub, tus dub to ntoo lawm. Ua, tus dub tsis to muab tso peb tsaws, rov qab dais khiab, chob tus txoj lej xwb. Ua, swb lauj. Tus kub kuj kov kawg kiag thiab tab sis mas yog ib nyuag plam no ncaws txum khiab. Yog lawm, mus xyuas saib puas to. Yeej kiag rau tus no lawm, yeej kiag rau lub tshav no lawm. Qhov twg caw los ntshav tas lawm puas yog? Los ntshav tas tiag, dab no mas tsis to ib qho twg na. Zoo nraug kawg kiag li kav lub tshav no ntag na. Mus lam rab pem no seb. Mus saib seb. Ua, to kawg ib teg no lawm. Ua, los ntshav liab vog. Loj kawg thiab nrau kawg nkaus li, tab sis mas yog ib nyuag plam no thiaj swb xwb. Tau ib teg nqa dab dab ko. Ua li cas? Zaum mas nrau dua.